Nagbunilad na tambakan. Pati ito nagtamtambak. Nagbunilan. Tagtamtambakan. 2 minutes. Yan. Pinagtatambak. Ngay, tamtambak na. Ay, isa ko na. Ito nagtatambak. Tatangabunan. Nagbunil pa yung para tambak. Kaya parang tambak kawanin. Nabubo na lumayag tamtambakan. Guys, pinagtatambak. Tanya, nabunil. Nagdaras. Ini po dyan, ganda. Ganda ni. Ano may sabat oy. Hindi may. Nga 5 minutes. Tambak. Nah, pang 3 minutes. Nabunil pa lang ata ni. Tambak. Nagbunil. Super bunil. Okay, diba? Bye-bye.